Marka bung 12. Grep huan gentehna thu. Huan gentehna thu in a kiang uah a gen a, Mi kuahiam in grep huan a bawl a, a kim huang in a um a, grep sukna ding khuk a tou a, insang a lam a, lou khoumite kiangah a khohloh dingin a pia a, gamdang ah a paisan ta hi. A gahloh hun in a tansik amau kianga kipan la dingin lou khohloh mite kiangah sikha khat a sawl hi. Huai mi a na man ua, a vua ua, khut vuakin a paisak uhi. Huan sikha dang a kiang uah a sawl nawn a, huai mi leng a lu a na hih liam ua, zumhuaipi in a na bawl uhi. Huan sikha dang a sawl nawn zel a, huai mi a na that ua, sikha dang tampi leng khenkhat a na vua ua, khenkhat a na that uhi. Huan sawl ding khat a tapa deihtak kia a nei lai hi. Ka tapa zaw a na zahtak ding uh, chi in amah a na nung pen in a kiang uah a sawl hi. Himahleh huai lou khohloh miten, Hiai mi gouluah ding pa ahi, i that ding uh aw, huchi in a gouluah ding ei a ahi mai ding, a chi uhi. Huchi in amah a man ua, that in grep huan apan a lawn khia uhi. Huaiziakin grep huan neipan bangchi in a hon hih dia, lou khohloh mite a hon hih mangthang dia, grep huan midang a pe ding hi. Hiai Laisiangthou na sim kei ua hia? Inn lam mite suang deihlouh pen, huai mahmah a ning a suang phatuam pen a hong hita hi. Huai Toupa hih ahi, i mitmuh un a lamdang hi, chih a chi hi. Huan amah mat a tum ua, himahleh huai gentehna thu amau dem a a gen ahi chih a theih ziak un mipite a lau uhi. Huchi in amah a nusia ua a paimang ta uhi. Leiman thu a dotna. Huan a thugen a mat a hih theihna dingin Pharisaite leh Herod pawl a mi kuate hiam a kiangah a sawl uhi. Huchi in amau a hong tun un a kiang uah, Sinsakpa, mi diktat na hi a, deihsak tuam kuamah na nei kei chih ka thei uh. Kuamah khentuam neilou in chihtak ngial in Pathian lam thu na hilh zel hi. Kaisar kianga leiman liau siang hia, sianglou, pe ding ka hi uhia, pelou ding, a chi uhi. Aman a lepchiah dan uh a thei a, a kiang uah, Bangziak a hon ze-et na hi ua, makhai hon tawi un, ka en ding, a chi hi. A hon tawi ua, aman a kiang uah, Hiai kua lim leh kua min ahia, a chi hi. Amau, Kaisar a, a chi uhi. Jesu'n a kiang uah, Kaisar thil Kaisar kiangah pia unla, Pathian thilte Pathian kiangah pe ta unla, a chi hi. Huchi in lamdang a sa mahmah uhi. Thohnawnna thu a dotna. Huan Sadukai thohnawnna a om kei chite a kiangah a hong ua, a kiangah, Sinsakpa, Mosi in kuapeuh a unaupan ta neilou in a zi sihsan taleh, a unaupan a zi luah in a unaupa adingin chi a suahsak ding, chi in a hon gelhsak hi. Ahi, sal sagih a om ua, a upa pen in zi a nei a, chi suahlou in a si hi. Huan a nihna in a luah a, chi suahlou in a si nawn zel a, a thumna in huchi mah bangin. Huchi in sal sagih chi suahlou in a si ta ua, a tawpna ah numei leng a si ta hi. Thohnawnna hun in kua pen zi ahi dia leh, sagihte zi in a nei chiat ngal ding, ngal ua, chi in a dong uhi. Jesu'n a kiang uah, Hiai ziak hilou hia na theihkhelh nak uh Laisiangthou leh Pathian thilhihtheihna na theihlouh ziak un? Misi laka pan a thoh nawn hun un zi leh pasal a kineilou in van angelte bang ahi zota ding uh ahi. Huan misite kaihthoh a a om ding thu lah Mosi laibu a lou buk kuang thu ah Pathian in, Kei Abraham Pathian, Isaak Pathian leh Jakob Pathian ka hi, chi a amah a houpih dan na sim kei ua hia? Amah misi Pathian ahi kei a, mihing Pathian ahi zaw, na theikhial tel uh, a chi hi. Thupiak thupi pen thu a dotna. Huan laigelhmite laka mi khat a hong a, a kisel uh a na ngaikhia a, Jesu'n amaute thutakin a dawng chih a thei a, a kiangah, Thupiak tengteng ah koi ahia thupipen? a chiin a dong hi. Jesu'n, A thupipen hiai ahi, Israelte aw, Israel aw, ngai di uh, Toupa i Pathian un Toupa khat kia ahi. Toupa na Pathian na lungtang tengtengin, na kha tengtengin, na lungsim tengtengin leh na hatna tengtengin na it ding ahi, chih a zom hiai ahi. Nangmah na ki-it bangin na inveng na it ding, chih hiaite sanga thupiak thupi zaw a om kei, a chiin a dawng hi. Laigelhmi'n a kiangah, Hi na ngei e, sinsakpa, amah zaw khat kia ahi a, amah lou zaw kuamah dang a om kei. Amah lungtang tengteng, theisiamna tengteng, hatna tengteng a it a, eimah i ki-it banga vengte it, halmang thilpiak leh kithoihna tengteng sangin a hoihzaw petmah chih na gen dik ngei, a chi hi. Piltakin a dawng chih Jesu'n a theihin a kiangah, Pathian lalgam na gamlat kei hi, a chi hi. Huai nungsiah kuamahin thu a dong ngam ta kei uhi. Messia tanchin dotna. Huan temple ah Jesu'n thu a hilh laiin amau a houpih ua, Khrist David tapa ahi chih laigelhmite'n bangchidana gen uh ahia? David ngeiin Kha Siangthou in, Toupa'n ka Toupa kiangah, na melmate na khepek ngakna a ka bawl masiah ka taklam ah tu in, a chi, a chih. David ngeiin Toupa a chi ngala, koi akipanin ahia amah a tapa ahi, a chi hi. Huan mi vantangin kipaktakin a thu a ngaikhia uhi. Laigelhmite vauna. Huan a thuhilhna ah laigelhmite laka pilvang un amau puannak tual silh a vak a ut ua, dawrmunte ah mite chibai a buk ua, synagogue ah tutphah hoihpen leh ankuangluina a mun hoihpen a deihtuam nak uh meithai in a ne gai ua, kilim bawlin sawtpipi a thum uh. Huaite'n siamlouh a tanna lian zaw a tang ding uh, a chi hi. Meithai thilpiak. Huan sumkhawlna zawn ah a tu a, sumkhawlna a mipi sumkhiak dan a en a, mihau tampi takin tampipi a khia uhi. Meithai zawngtak a hongpai a, dal dangka 200 a khia a, huai tuh paisa khat hu ahi. Jesu'n a nungzuite a sam a, a kiang uah, Chihtaktakin ka hon hilh ahi, sumkhawlna a khe tengteng lakah hiai meithai zawngtakin a khe tam pen hi. Hiaite tengtengin a neih let uh a khia ua, a neih let uh a khia ua, aman zaw a deih thoh laitak a neihsun a hinna ding tengteng a khe vek ahi, a chi hi.